Rogyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kana kayo. Kakabsat ti panangiwaragawag ti sao ti Dios, isu ti panangitugkel tayo, panangiwaras tayo, panangimula tayo ti ayat, itigimong, iti pamilya, ken sa dino man nga ayan tayo. Agtalag tayo iti Dios ta isu kumatimang parungbo. Dahito nga ayat kada tayo. Tapno may kari tayo mag-iranod, iti dahito nasagraduan nga ayat, nasantuan nga ayat, ngayon pain na kada tayo tinasantuan na misa, kaya dagiti sakramento, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang naasi kan managaya. Iti si bababawi anakan, kuna tayo agkonpesarap, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasula, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi akin Santa Maria, agnanayon na Birhen, kada iti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma. Kaya po tayo a Diyos. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, iturong mo ka dagiti puso mingkat no makaayo dakan ka, ket babaen tinagan ti ayayaten nga anak mo. Umad-ado dagiti naimbag nga aramid mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Iti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Lagipin nyo iti kasasaad yu iti napalabas. Adu ti sinagabayo kalpasan ti panakaulawag yu ti silaw ti Diyos, ngem saan kayo anaparmek. At damet tiyempo analalais ken naidadanes kayo iti publiko, ket mudaduma sisasagana kayo amayraman kadagiti kakasta, iti panakaparaparigat na. Ta nakipagrik na kayo kadagiti naibalod, ket idi nasamsam dagiti sanikwayo, inibturan nyo asiraragsak ti pukaw yu, agsipud ta amuyo nga addaan kayo iti nasaysayaat, ken mataginayon asanikwa. Isut gapuna adiyo pukawen tinamnamayo, tayeg na tidakkel agunguna. Masapul nga agibtur kayo tapno maaramid yu ti pagayatan ti Diyos, ket awatin nyo ti inkarina. Kas kuna tinasan ko na surat,
iti basit laing nga tiyempo, umayan dayjay umayto. Dinto agtaktak, no pay kasta agbyag tu tinalinteg a tao babaen ti pammati. Ngem no pagpanawan na ti pammati, sa anak to ang maayayo ken guana. Ngem datayo saan tayo akas kadagiti timmanaw ket napukaw da. Addaan tayo ket di ti pammati, ket may salakan tayo. Ti sao ti Apo. Tiyaman tayo ti Diyos. Isalakan ti Apo dagiti nalinteg at tattao. Salamat ti Apo dagiti nalinteg at tao. Agtalag ka iti Apo ket agaramid ka iti naimbag. Agnaed ka iti daga ket awan kakaanawang. Sa pulen iti Apo ti ragsak mo, ket ited to ti tartarigagayan. Salamat ti Apo dagiti nalinteg at tao. Ikumit mo tabagin iti Apo. Agtalag ka ken kuana ket tulungan na ka. Pagranyagan na to akas iti lawag ti kinaimbag mo. Ken kas iti init ti agmatuon ti kinalinteg mo. Salamat ti Apo dagiti nalinteg at tao. Ti Apo ti mangidalan iti tao iti rumaniban na dagiti makay iti bukol dinto matuwang. Salamat ti Apo dagiti nalinteg at tao. Isalakan ti Apo dagiti nalinteg at tao. Ket sa lakniban na ida iti tiyempo ti riribok. Tulungan ken ispalan na ida iti managdakdakes. Maispal ken maisalakan da. Taagkamang da apasalakniban ken kuana. Salamat ti Apo dagiti nalinteg at tao. Pulen pa'y ti pagarian ti Apo, as maibagay. Ket amin to maiket o kenta. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit. Ti panakay waragawak tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria to my Pai ken Tao. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao, ti pagarian ti Dios mayarig iti tao nga agipuruwak kadagiti bukel iti taalon na. Maturog iti rabii ket bumangon iti agsapa. Kabayanan na agtubo dagiti bukel ket dumakkel da. Ngem di ammo tinagmula no kasano ti irurusin ken idadakkel da. Pidagamet laeng ti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula. Agparang nga umuna ti bulong sumaruno ti dawa ket kamaudyanan na mamsek ti dawa. No matangkenanan ti dawa anyan tinagmula tadimtenen ti panagapit. Nagsaludsod ni Jesus anya ti pangyarigan tayo iti pagarian ti Dios. Anya ti pangarig a pangilawlawag kayo iti daytoy. Mayarig ti bukel ti mustasa a kabasitan a bukel ditoy lubong. Basit pusit a bukel ngemno maimula. Dumakkel ket agbalin a katayagan kadagiti amin anak naten. Agsanga iti dadakkel a mabalin a pagumukan dagiti tumatayag. Babaen dagiti kakastoy a pangarig inkas kasaban ni Jesus tinaimbagadamag kadagiti tattao. Kas iti kabailanda nga umawat, saan nga agsao idi kadakwada, no di babaen ti pangari, ngam no is-isu dalaeng kadagiti adalan na ilawlawag na amin kadakwada. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may Pai ken Tao. Nembag arabi itayo amin Apo. Inya dagitay banbanag nga haan tayo akabaulan kontrolan. Laman. Inya dagijay. Inom.
mamartot kayo. Inom la adagos mo ito, maud-udi ko mga ibagayo at inom. Kaya pa di inom na, kabagal na kontrolan na ng datapulutan. Nagrigat yung isa ganaan tipulutan, nagrarawat kayo. Inom lang adagos mo ito, di kaya mauray mga madamdam ako maday dyan. Anya nagitihantay kabagalan nga kontrolan. Muna, tawon, di ba? Uray mo pakulor talaga nga baliw ta nga bumabata tawon mo. Pumuraw abuok, han? Uray kuluram addan tulak ta. No ha umatigdog abuok. Hamo mo mapupuotan umatigdog lak ta. Or baliktad agparot. Aguban. Dagaya. Ay koko, di man antay ka bagalan na tulog di ko. Malaksit natay ti kaka pedicure na nagkalkalinga ta gonggonan na ibos ti kabatit na. Kanayo gagpapidig aging ka nakaskas la iit, hindi ko awanan na tayon gonggonan. Dagaya ito koko hang na mabalin. Kanya pedagiti antay ka bagalan na kontrolan, tawon. Patay. Di ba? Ure adok kwartam no oras mo. Uray no niya ti kungkunan, uray no pangkad hindi kang hinginaan na ospital no talaga na ipatay mo ay kanya nga ron talaga ang mapan. Dagita tayo hantay makontrol niya. Anya pa dagita hantay makontrol. Dagita kami pangarig ni Apo Jesus. Di pangarig ti pagarian ti Diyos ko na anya dagita jibok di agi mulmula nagpurwak. Maturog, ito na bumangon, agrusing, agtubo, aging nga agdawa, nang amuna ti agipurwa, amuna ti agmula, nang di dyan panagdakil na, haan nang ammo, dagamo laang ko na, according to them, abong pa yung puti scientist ini, katatamot may explain tayo ga puti science, ha? Nakabil mo dyan po kayo, naagnag, da kayo ati mga explain ta, da kayo may maestro ta anak mga nalaing ti science mo idi tati meaning ti science kanya idi ka science sabik pa science leading in the karayan mo ti amok nga meaning science anyak nga amok ti science idi kadi according to science dumakkel ngam ti imbaga ni Apo Jesus kas na isot ti dagitay banag nga makontrol adda di jay dagamo laeng ti mangkontrol kadamot akong trabida no kadumot adamot kuriap niya gamangkaan uno sipot uno kanang tibilit anya mo dagiti banat na DJ kunana ti pagarian ti Dios kasla nagimula hanga mo di nagmula mo kas ano ti dadakkel na adu mo dagiti banbanat bitin lubong nga antay mabalin nga kontrolan uray mo kas ano ka healthy kumamot ti kayat mo panagbihan ag sakit kanto latta addan tulad na sakit. Uray kas ano mo ti kaya mo anya na ganan. Karagsak ti biyag mo no mabalbalin addan tulad ta problema. Hantay makontrol na umay tulad ta ti problema iti biyag tayo addalat ta panubo. No mabalbalin hantay kaya no dudad duma talaga nga addan tulad ta. Kanya pa dagiti hantay mga kontrol. Dagiti pagkaupayan. Uray na ipapatin ti agayat, ipapatin ti agserbi, tumulong kini kabsat mo, itad mo amin taknolaang mapasaya at addang tulat ta, hamo mapaguston addang tulat ta pakaupaya. Nya pwede hanga haangan nyo nga mabaling nga makontrol ko na anyong ti bagada jilikod, inom ka no. Kadagiti mamarta, kadalalaki inom, kati babae mo, ngiwa. Diya ka mo na makontrol yun ang iwan. Uray naman kagsaot 2 oras lang nun talaga agagatulan. Gusto ko na pa yun nagnisa at tatay ng may isang baril. Kanya kadagitahan niya mabali na kontrolan. Ang Diyos ko, agisupot. Nung makikita nga adopa ito talaga na aggitag-gitag diri na sayang pa na. Talaga nga hanggang nga makain tayo, nagamit tayo, aguray ka na yung adop. Yan mo nadali tingong ko na tayo nga dagay. Ado dagay tayo instances nga hantay mabalin nga
kontrolan. Kas na di pa nagmula ti bukal ko na apay nga iso tinangyarigan ni Apo Jesus. Di pa nagmula ti bukal, ti pangapagarian ti Diyos. Ustumot ano kitaan tayo, balwitan tayo. Ti pagarian ni Apo Diyos kakabsat, ti panagimula. Kas natin nga agimula ti kunang napay ti maikadwa nga pasit na dito Ebanghelyo tayo kakas na mustasa. Awan ti mustasa tayo sa ti Pilipinas. Namnamayat di mansanita. Namuyo ti mansanita, amuyo mansanita. Kang kanan mi nga taga-barbaryo dali dyan, dakayumot ka iya. Kano, kasla ka nulugit ti bilit. Naimas. Kadi mo, jimukul na ka nakabat-batit. Gamno, agtubo. Dumakal. Iso ka no dahil bilit mo, kinam na di dyan, napanjitok-tok ti balay ka no ka, dyan ti bubong mo, adan to agtubon. Nagbaktitan ng dumakal. Kasi apay nga iso nangyarigan na. Ngamin ibagbaga na nga ti paniniwaragawag ti sa uni Apo Diyos, haantay bukbukudan. Haantay nga misyon. Instrumento na tayo, kasi kung madya nagmula niya, inimula na. Nga ti misyon na nagmula, ngam di pa nagrongbo na, trabaho ti Diyos. Iso nga di trabaho tayo, datoy ti misyon tayo, tumulong tayo, instrumento na tayo nga mangiwaragawag. Ngam di pa nagrongbo ti pangmati, kararagan tayo, taag trabaho ti Espiritu tayo, santo ti tunggal na isa kada tayo. Ikararagan tayo, nagiti kakabsat tayo, kag-atikin nararag tayo, tapno di Espiritu Santo, iso timang parungbo di puso tayo. Iso garog na da kayo nagduma ka, at dala nagabro, napanan, kumporme, Hong Kong, na Singapore, nakakita gamot ijayan dagi tayo, nakaadadod troy, mapanda amin, iji manawag, mapanda anya na ganan, Quiapo, into nung nagabrod dan, nakakita damot ti klap ijayan, klap, agin babaliktad, sumangkot na timbantuog dan, ginagrigrigatan da nga ginaapay, haan na nakaulag, di ramot, di bukol, ti pamati kanya tayo namin narabao, haan na nakaulag, kurang di pa nang sibog. Isugod mo na nabunyagan ka, nagmayat, kung nabunyagan ka, anyamat dagiti activities mo, tapno aramidam, tapno mapaunag da yung pangmati, panagkumpisa, panagkomunyon, private prayer, panagsanto rosaryo, kanya yung alaygo, da kami mat, da yung matbribiyari mi. Kinuhang mo aramidam, isugod na, sakbay maturog no madamdama, di ka man laagyaman kini Apo Diyos. Makariin ka no bigat, di ka man laagyaman kasi bibiyag ka pa'y. Adda taraon nga na idasar kalamisaan, di ka pa'y nakalolwalo. Nakita yun dahi jayan, dahi real estate Facebook tata. Ano pang nakipangan, iji ka aruba na ka. Lagtugaw kayong tamangan tayo, nakapamulan ka. Panginoon, nakaglwalo na magaya. Kadi, yelapan na nga ka. Di ka pa'y ikararagan, di ka pa'y agyaman, kasi ano nga umunag namin. Gabutahan nga require, hantay nga ikukuro daduma, hantay nga ipapapilit ka, kasi ano nga mapaunag namin, iso nga daduma, di bukol nga nakatukit, hanga, agbungbunga. Iso nga tipang nakapaunag, tipang mati, tipang nakaiwaragawag, tipang mati, adamat laang ajay, ada aramid ti community, ada aramid dagiti leaders tayo, ngam adamot laang aspeto na di personal. Nga nangangkan, impamul mo amin ang imbinungkan, nagtig-up kan, di ka mala nagyaman kini Apo Diyos sa grasya, kung nampay mo nagtig-up ka, di ka mala nagyaman kini Apo Diyos sa damong intig-up mo. Mula mapanungutan mo kasi ano di grasya nga imayan na, nagtrabaho ka, hanga problema dahi ka. Adda siglang mo, hanga problema dahi ka. Ngam addalat na faktor ni Apo Diyos. Kaya lagi ayan kitaan nyo. Dagiti agmulmulat tabako, manutahunan nga naupay da, apayain itong ganda ni magatod. Kanya mo tigatod at tagapagtigi kayo mag. Ang muni mo. Intong ganda ni magatod, nalayos, naklat, agmula naman. Ni manong ko kapamintlo na, dandani ito dandani magatod, nalayos, naklat. Kata nagmula da mais, naganin, nagtukong.
Nya, hindi mo di pa nang sutil ni Apo Diyos kanya tayo niya. Kada kayo mga mangalap, ato na giti gundaway nga, nagaduti ikan, hantay mo kontrol niya, agsangkot. Agi padpadawat kayo, pati bilbilis, tata, ay sus ako, may sa bilis, diyak amo, 80 sa, di may sa. Idi nagangin, nagpigsa, awan nakakalap. Idi kuan oreno ado nagpaalam man idi kuan nagawan man tanalang ni is kumatay iso man ado dagiti bahala nantay makontrol nga masapol nga isurrender tayo kini Apo Dios. Dayjit ibagbagana. Tapno umunaglata aji pamati. Ngamno gamin mo hantay nga maagal dayjay no narabaw dayjay pamati tay gamin kini Apo Dios tila pagpabasulan tay ngamin. Kala ko matataba ako dan ke ala agkara patayon agkara kasjayan agpuntot dan handa nga nagyay bigbigan kunak narod kanya dake lo di ka pa makimismisa nagsayaat narod kanya dake wun adun to por tayo nga muni Apo Dios ter aramiden na hangko mga ibagaan nga ilulod nga dagita nga makimismisa kaawan maalan nga ikan ya magkayat nga ibagaan nga kasjay Kadiji nga rin ibagbaga na kakabsat, at kadiji gundaway, at kadiji skill tayo, kala ko manadya agmula, at kadiji laing nang agmula. Ngam di pa nagtubo na, trabaho tidagato na. Kasi mo kanya tayo, at dalaing tayo nga ag-organize, at dalaing tayo nga ag-servi. Ngam di pa nagdakkel na, mapankin niya ko Diyos. Mapan tayo ti pangmati. Kasi ano ti pa nangiwaragawag, nga rin pa nagimula ti bukol, ti sa unin ako Diyos. Ada dagitay mabalin tayo nga aramidan tapno maiwaragawag anya dayjay. Ti panangijaya ti sakramento kadagiti pamilya. Panangpabunyag ti ubing, panagpakumunyo, panagpakumpirma, panagkasal dagiti agasawa. Itugtugkel tayo ti pamati. Ngam umana di maitugkel si bugang ispriyang ata dinto kanon ti dagiti may agmulmula ka nga ti manik ispriyang da ata dinto makuryak takakanon ti kuryak ni na samit di po unna kami uno utong kasi magla na ti pangmati tayo haan mo umanayin ang pinabunyaga mo ala santo malabdalo ag kasaro no nakangag ti sabalin na po kawan kasi ano mo di personal pa nang isuro di personal na panagkararap. Kasi ano mo dayjay, uri ka agbiyahilaan ka, dayjay talad kini Apo Diyos nga ag-sign of the crossan, Apo, kaya't na nga sa unan, isalakan na kami, kadagiti amin, pakadisgrasyaan, pagdaksan. Da kayo mo sa akin, malagwalo sa namangang kayo, naganti ama na, hangko mga ngumato, ti high blood ko, lechon mat na pilutan sa akin to. Agpabasol na dayjay sa amat ti, kung kunayo ko, dahil basit nga ba ngam no mapaunag, masibsibukan ti pagmati, maiwarwaragawa. Uray kada kayo, uray sa basit na panangiwaragawag ti pagmati, aramidon tayo, masibugan, ngam agkararag tayo, tani Apo Diyos ti mangka, bunga, mangkadakkel, haan tayo bukbukudan, uri ni Apo Padi, uri na kami haami nga bukod ti panangiwaragawag ti pagmati. Trabaho tayo amin kangrunaan na ni Apo Diyos mo laang ti Espiritu Santo mo laang ti mangparunggo ti pamati kong galmay sa kadatayo. Isuna mo laang ti mangpaunod di pamati kong galmay sa kadatayo. Sugod nga kunakon ka from the rising of the sun to its setting, manipod liligga ka, naging gatililin ka na kuma, nagsaya at tunggal apag kanito ka si kakararag di puso makisaukin ni Apo Diyos agawid madamdaman sakbay nga maturog at karaibat mo lang ro ta cellphone mo makaturturo ka lang ro din ipapilit mo pa ilaan di ka pa'y naglualo ay kawanan kas anong ro mo umunad uri ka dagita ubing marina dagita ubing naglulualo kayo nga lulang kadananan marina dagita ubing no da kayo nga naganak da kayo nga nataalan nga kabalay da aglulualo kayo marit na da kano di jay pala ang panangan nyo nga panaglualo yung nga sa pamilya nga agkararagan ka imulmulang ti pamati di ubing no
Diya ka mo man, dahil di amang ko kami, nagduma, iti ka, na-strict ko, kakin dahil di inang ko, no, dahil di panangan ka, mga lalo pa, nag-uungot. Dahil ka mga tayo, madi ka nga umay mga, ay maablaan, masapul ka, sumango ka, ngunni nagiwewe ka, diba ka, nagpainom ka, nakaruot ka. Wan! Kit-kitaan da mga nagdaktil takulay ang tanong, gasano. Nung di jay pala, ang disiplina day jay, nung tilubong ti pamati, dagi jay pala nga banat, maripnan. Daka pa nang yasidag mo ta akong dita, hamong mulmula, itibinasan ko ang amisa, hamoy mulmula ti pamati kanya na, imulmula tayo. Isang oras na paunad na tayo. Awisin nyo, ang dagita membro di pamilya na, dagita apo kada anak tayo nga makimisa. Nabardag dan kadir, ibagayo lang isa nagtula, giinom ng malpas ti misa, manaktak ko nada. Nung among ayan, ti kunayo, yan adu dati uminumang, sakit naman na kinisa danton. Kitaan nyo, dagita dasak-sakit din na naman na kinisa, hamang nga dahi ti purpose. Ngam di jay, tunggal basit nga aramidon tayo. Palubusan tayo ni Apo Diyos nga agtrabaho. Agbunga nga agbunga. Tunggal ada aramidon tayo tilubong ti pamati, agbunga nga agbunga. Kaday tangarot ti inkarino, day tangarot ti pangaring mo. Panagda ko. Kumararag tayo kakabsatag nagatayo, kan dagiti adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kat may paayo pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan, tinagan na, kan kastamet apagimbagan tayo, kan di kagagupan, tinasanto ang iglesia na. Apo awatem kad dagitoy daton mi pasanton kad ida, iti kasta at banat da apakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno una yo may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santon nga Ama. Man nakabalin gatag nanayon a Diyos. Ta idinto asaan mo masapol ti panagdayaw mi nupay kas ta impaay mo sugalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga itantan-ok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles kat kunada adi at sarday. Santo, Santo,
Podno na apo abiig ka akinasanto, kat sikati gugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kadi paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno at tutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagi, iso may iyawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangarabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo katuminong kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti dara, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati, pagayon ti krus mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kateng paay mo ama ipari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapot ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayon ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as ti inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaton kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyad. Ket makiranod kam to ken inggasatan ang Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti amang kadwalgon tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madailayaw kumatinagan mo. Dumtay kumati pagariya, matungpal kumatinagan mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdam kadakanggal daw ito'y tikanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanan met ti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol nagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti suliso. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Kitdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaem ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanan namaken mi ken iti ay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumakadda kada kayo. Iti napakumbaba, tinakman ayat a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada tayo. Kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo. Nagaasat tayo anayabang iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karin, may katanya, iti may sala na sa umapambagton to'y karin. Kumararap tayo. Man nakabalin na Diyos, ipaay mo kati, tadakam amin na nakabungkot ti grasyam amang tet ti baro abiyag kada kami. Agragsak kong adi agresat, ti pan nakasalimet-met mi iti daytoy aparabor mo. Gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo. Ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Naimbag arabi tayo, amin Apo.